Nous sommes seuls, nos frères, nos enfants sont seuls. Nous voulons partager, multiplier le jour, car la grandeur de l'homme, c'est 8 fois sa tête. Notre devoir est de savoir mourir, pas rien. Nous oublierons notre devoir et nous vivrons. Nous mêlerons le feu de l'espoir à nos cendres. Le museau de la bête est pur jusqu'à la proie, jusqu'à ce qu'il arrive au cœur sensible et pur, jusqu'à ce qu'il arrive à cet astre traqué. Invincible même sous la chair vaincue, sous la charrue du vent flexible qui nous pousse dans les sillons du champ commun où nous souffrons. Grande lueur des blés nués et du pain futur, qui nous soumet, nous prolonge et nous unit, nous connaîtrons la perfection de nos désirs, et nos mains généreuses recevront leur dû. D'une victoire. Ce sont d'étranges villes que nous avons gagnées, d'étranges combattants que nous avons vaincus. Ces hommes comme nous, qui en voulaient aux hommes, ils voulaient verrouiller notre malheureux monde. Nous les avons bien vus, eux et leur majesté, leur santé, leur bêtise et leur méchanceté. Des chefs couronnés d'ombre, qui ne comprenaient rien, qui riaient des victimes, plus fortes que leur force, qui se croyaient des hommes comme un enfant démon, pourrait se croire enfant, ces morts se pensaient morts. Ces morts voulaient la mort, ces morts voulaient des tombes pour les pieds de la mort. Ils marchaient en arrière, contre la foule immense, contre le vieil espoir qui nous libérera de la haine à jamais. Temps anciens, temps bénis. Dans le palais transparent du plaisir, seul le trou de la sûreté est obscur. C'est par là que les hommes malheureux essayaient vainement d'apercevoir les merveilles qu'ils finissaient par croire invisibles. Le monde allait bien un peu à l'envers. L'outil avant les mains, le mâchoire avant la tête, la route avant le plan et le travail avant l'éveil. Bien sûr que la morale et son train de la vie pour pas grand-chose et que la nécessité, celle de rêver, de connaître ou de mieux manger, est allègrement niée. Mais on avait quand même quelques gouttes de vin dans son eau, quelques gouttes d'espoir dans les veines. Je ne possédais pas encore toutes les preuves de la haine. L'injure faite à autrui ne m'avait pas encore coupé le cœur en deux. Éternité de ceux que je n'ai pas revus. J'ai d'abord été surpris. Le temps s'ajoutait au temps, et l'angoisse à l'impatience. Comme une nuit qui suivrait une autre nuit et le jour devient une chimère grise, et puis une chimère noire. Il faut la regarder en soi, avec les yeux du souvenir, et bientôt l'on voit en aveugle. Et l'on est un sujet de nuit.
je me suis mis à tâtonner dans un monde où la vie baissait. Des hommes que je connaissais apparaissaient, disparaissaient. Flammes en peine dans le soir, rires et larmes éclipsés. Des hommes sûrs de la vie, des hommes nourris d'espoir. Oh mes frères courageux, oh mes frères en amour, je vous ai perdus de vue. Visage clair, souvenirs sombres, puis comme un grand coup sur les yeux, visage de papier brûlé, dans la mémoire rien que cendre, la rose froide de l'oubli. Pourtant Desnos, pourtant Piri, Crému, Fondane, Pierre unique, Sylvain, Atkin, Jean, Josiou, Gros, Radonné, Lucien, le Gros. Le temps insupportable. Politzer, de Cour, Robert, Blache, Serge Meyer, Mathias, Lubeck, Maurice, Bourdet, Jean Fraisse, Dominique, Corti, Kyoto, et Marc Jacob et Saint-Paul-Roux. Rien que le temps de n'être plus, et rien que le temps d'être tout, dans mes mémoires qui revient, dans la mémoire que j'enseigne. Rien que le temps d'être Desnos, rien que le temps d'être Péry, rien que le temps d'être Crémieux, d'être Decour, Politzer, Saint-Paul-Roux, Max Jacob, Gros, Radonné, Lucien le Gros, Sylvain, Etkin, Jean, Josiou, Serge, Meyer, Mathias, Lubeck, Blache, Fondane, Pierre, Unique, Dominique, Cortiquiato, Maurice Bourdet ou Jean Fraisse, et tous c'est l'image de l'homme, tous nous rendant la vie possible. Des héros et des victimes dans ce décor de soleil et de mer renouvelée. Mais aussi dans ce chaos de travaux et de prisons, de chagrin et de famine, leurs mains ont serré les miennes. Leur voix formait ma voix dans un miroir fraternel, et mes mains serrent les mains d'hommes qui naîtront demain et qui leur ressemblent tant que je me crois éternel. Le sang passe, la mort casse. Nous ne sommes plus nombreux. Nous sommes à l'infini. La lumière, l'air, la nuit résident dans notre sein. Oh mes frères courageux, au long d'un âge parfait. J'en ai oublié l'oubli. Les lendemains sont anciens et le passé est tout neuf. Et nous sommes le commun, et tout est commun sur terre, simple comme un seul oiseau qui confond d'un seul coup d'aile les champs nus et les récoltes, le ciel avec le sol. Noël. Les accusés de Nuremberg sont en vacances. Ces jeunes filles défilent au rythme de 5, alors devant le tribunal des enfants. Les journaux, décembre 1945. Autour de nous, l'univers s'est gelé. Notre maison s'est dégradée. De la cave au drapeau, de la source à l'oiseau, de l'ombre incarnée au soleil total. Un soir sans fin s'est imposé, de larmes salies, de sourires passés au feu, de mains abandonnées. On a traqué les innocents comme des bêtes. On a cherché les yeux qui voyaient clair dans les ténèbres pour les crever. Sur les ruines transparentes, sur les chagrins cloués au cœur. Voici les juges habituels, ceux qui font peur aux imbéciles et qui font jurer les démons. Fins connaisseurs de la morale, ils comptent les victimes, une à une puis par millions. Les victimes et les profits. Les victimes ont peu de poids, mais les profits sont réversibles.
Il leur faut gagner du temps. L'oubli viendra, la poussière recouvrira le désordre. Il leur faut être prudents pour ne pas rompre la chaîne. De plus grands crimes sont possibles. Enfin, voici des juges qui prolongent la vie